Kalian baru buat milih ya. Kayaan, bawa kadang, gotong gembua. Batanang kini rangsi panang tanario kamanyambuang esilang asa pangkalan. Kamanyambuang esilang asa pangkalan. Kami kini rang pasau sang wiyo tatamani madulu kiri jokan katokan lah tadi lenana pasabut nana padu sudah lama nyampayan Antara badan kami nanti kau sandiang indah ubah cando urang bamain indah ubah cando urang bamain urang paru puak cako balari kancang sampai lupa lo badan dek tapi kain pari foto ya timorang dare lah sampai lupa ya dek tapi kain cuma dek kami kini rang di kuliah salah silang sapangkalan salah silang orang sapangkalan baduko panjang tantura sekali nyario antara anak kami dijokan kebalan dalam kedulungan dayu cuma dek kami nyelai urang kuliah ndak dilaluan patu itu dinana mungkin ndak dilaluan dinana mungkin di iriang juonye tu ba anamu he
bakelo loyang tantu bakelo lilin pariputoy rimborang dare bakelo loyang yo bakelo lilin. Alah jadi he dulu sawi ngawi petako nanti ganyola ya di japu ibali atako nanti di japu ibali dek baru dia ngebalik kami batigo tanang-tanang panonton timba jo Bali pariputoy rimborang dare tanang panonton timba jo Bali Ogajo sampono liyo ay kata Pak menyang dari kalau mama jangan dia sampai kalah tujuan ada yang mengaulayan dan itu banyak sejarah saja tahu tujuan ada yang mengaulayan malapeh bayang tadi ulang sikayan kapado kami iyo timba jo Bali kapado kami timba jo Bali nanto lalo era soli babuayan sayang babuay bana jo kain cabi pariputoy rimborang dare sayang babuay jo kain cabi itu bahana liyo lehorong banyak tujuan ada iyo nana baulayan otayo padang liyo masak tahu bisa patilah dengan tampai itu mana lihat turun kamu tanda kurang iya nana baulayan Kato basemba tadi daerah Paruku kami simae iyo sambil mencari kami simae sambil mencari mangkojok kain cabi aku babuayan lalu sakayan bunyi agak arusi pariputoy rimborang dare lalu sakayan yo agak arusi kalau dia tangan dia asapu luar dia saja kita pasti ambil sampai kaulan saja kita pasti sampai kaulan
satu persatu kini pangkasa orang kuliah manakah mana payah dosa suwelio bali abadiba osamo mani mamolaki yokana Mbak itu bana kato yurang parupu akasimpulan jelah tu si kayan ambi akasimpulan kayan ambi ndak adunorawi tudoh yo di papanjang adi yang gak pasajo tunye gak buru asisi pari foto ya limorang dare yang gak sajo ya buru asisi nagari lain tasabun iya tetap yang tapati mejo ulang tetap yang tapati mejo ulang bagi semua maria lain tapati orang tinggal lain ulang dan seorang lapelio lain kata yang beliau macam seorang lain dan aman apa nonton tata dulu kedinan aman kita sanggup sanggup aja tetap nonton dulu kedinan aman seperti saya lihat ini kami uraian katamu iya kurang banyak kurang panon kini baik kini malam luak nanti goyo atau tungku upaya kumbuah jo tanah data luak nanti goyo atau tungku upaya kumbuah jo tanah data kalaulah masuk keluar agam ayenyo jani ikan nyolia selamat datang kami ucapkan ayenyo jani
nyonia tadi tanam panung ke enanalah tampak onan baju mulai lainana baranan tadi tanam lainana panung ke onan baju mulai lainana baranan Mangko bana motulai sio tanah Minang datang di bawah elai saudaga mangko bana mo sio tanah Minang datang di bawah elai saudaga nana mana pe iyo kapagaruyung dalam daerah ya Batu Sangka selamat datang kami ucapkan dalam daerah ya Batu Sangka. Kurang sakayan tadi ado banyak buy camih lupa lo kami kurang kuliah kurang sakayan ado banyak buy camih lupa kurang kuliah mangkau batamu pitoyo dikatapi rajo sampono kabaenan barale selamat datang kami ucapkan rajo sampono yang barale Salamatan Nawiyah Kata sejarah kurang minta betadi mana-mana nyoan sama sejarah ulai dosa penuh kurang minta betadi mana-mana nyoan kabar kami remi kuliah saya pusing lagi oleh sapangkalan mabana oleh tata banget deh nana sapakalan liyo tolong urayan kajadi alek tumah bataga gadang meresemian galapanungke kajadi alek bataga gadang meresemian galapanungke baduo datu katowe penghargaan datu andiko adolo ampe selamat datang kami ucapkan
di tinjauan daerah Sapadan Kapadopangka dari kuliah ado tinjauan orang Sapadan pakai tapangka orang kuliah apa tugai hetulah tumas yang mangko diang ke bana datu apa nungke selamat datang kami ucapkan mangko diang ke datu apa nungke bantu gaya lahiriyo urabanganya walau dusana kami kiri jokanan bantu gaya lahiriyo orang abanganya walau dusana kami kiri jokanan kalau di dalam Rio sejarah kini biasakan ke pulau kami urayan babalah kamu biasa pada neta pangaki babalah kami lihat batang bahasa padan Baindu bana ula yang dosa pengono Dore kereta api oleh dibayar Ko indah bana tuti ayo kaditanyo Mendek kita mungkin tuh di ayo ketahuan Ko indah bana kaditanyo Ada kita ada ketahuan Gunowe kuwi itu di apalan tanah jari untuk apa guna tuh perpanjangan tangan selamat datang kami ucapkan untuk perpanjangan tangan Bangkoba itu ya kami sangat salahku silang rasa pangkalan Bangkoba itu ya kami sangat salahku silang rasa pangkalan masa dulu orang madona bu mati kijang dia di bawah ayat bahiyo muncak dulu maso itu nana kapalo kakak tak jaman kalau mau itu tiak sana pamili ndak mungkin seorang tuh dia mangarajoan kalau mau sana pamili ndak mungkin seorang mangarajoan barek sapi kuanda eringan sajing yang ay samo-samo tumah mami kue baban selamat datang kami ucapkan samo-samo mami kue baban Bangkoba itu sejarah namanya nana tua-tua nana maurayan Bangkoba itu sejarah disabut nana tua-tua dulu nana maurayan ada pulau sampai ke kuliah di bukit sampai dengan jombla ke pemandangan kalau menjadi alawe daerah
bahagia sampai kali yo peta talau muda. Kalau dipikir di malang dila dalam hati gua mangko mangaluah tu badan lahir jo batin Ai mangko mangaluah jo badan lahir jo batin. ulah dek talang tu talang kalau disapadan ala batuang berubah menjadi si awal licin Ai batuang berubah menjadi si awal licin. Santano lupu jadi talata tindak di madoh layat tu ikanan kaba main Ai nadin madelanya ikan kaba main. ala rumah sudah hedo sudah tukanglah mati ala yuki kadape tu dape yo daerah lain Ai ukir kadape dari orang lain.
di balik-balik ada ulu cando mamanggang. Oi di balik-balik ulu cando mamanggang. Alanda adiwiri yang ana juwo tumah sakete lai. Alamani kamajaja tunana dari ale datang. Oi menikah jaja iya ale datang. Balimo tinggal di tepaki berampe tinggal di ulang dan berampe di ulang. Nani puto jo amai sam, nani puto jo amai sai rajo dulu rajo Sulaiman. Kato dahulu nan paya suli, onaninda ada di dohaya. Balimo tinggal di tapaki, nan tambasa jo basa nan malako jo malakeri, rangkaya batua, onan kalimo. Nanamanggang satunjuk jari, nan merenggang sayung tangan, ulayat samo diwarisi. Nan seorang taruh kata tapian, taruh padang masa rumput. Iyalah Raja Sapono, Raja Sapono mama dikatapi taruh padang masa rumput kuadai paman kuadai uang suona bauraya. Lajati dulu bicara bawa deneh malang dan tadana de kiri kanan. Otan tadana de kiri kanan. Kato bajawa gadang matika. Kata pada ulu iyo lelah maniman. Tantang sejarah iyo ala bahasa bui. Ramto boga dan desa di mana-mana yoan. Kalau baca itu dek tadi orang paruh ala lidah hebana tu bantua edo sanga emancang. Oi lidah hebana bantua edo sanga emancang. Alanda siadah laya bantua ekodo dikata piang. Alalai dia wataka he indah diurang. Oi lai dia wataka he indah diurang. Kalau data bawi jalai dari Palu waktu begadang ada pulau salah nabatanyuan. Ada pulau salah nabatanyuan. Tantang sejarah oh ada oh itu tadi oleh nabatanyuan. Biasa kami silam sapante darah kodusan kami rang bisa kayan. Alana na caya juo tu dia kodonan balunya. Ala sampai kini itu saja di malam patang. Oi saja kini di malam patang. Ala gandang anda ada dia tu doh nana batingka. Ala
Jawa katu ulah de abang. Ai la bisa Jawa katu ulah de abang. Kalau tak salah wioleh kami terima. Urang coba wioleh nana baru diangan. Urang coba wioleh baru diangan. Tantang sejarah katoe ada berkanawa. Oh mampunya lama oh iya sambilan. Antawiya le atamoinda adolo 97 orang mangatoan. Baraka sanang yelah hati urang parupu ama arajo sampono disiko barale gadang. Ai ama sampono dioleh barale gadang. Ala barala sanjung saja tadi dengan puji. Ala sabana haro tujo pambarian urang. Ai sabana haro ioleh pambarian urang. Apolawiya kantu atamoinda urang banyak karena bisa mempertimbangkan. Urang banyak karena bisa mempertimbangkan. Tak ada hati orang sabadan. Sana kami nan datang dari Sagayan. Nama batu 927 Jo 9 oleh 29. Ala kalau ada kami rasowe urang kuliah iyolah tahu bana jo si perang toboh gadang. Ai la tahu bana jo si perang toboh gadang. Ala batana sajo baru buat kodonan kapandai. Ala nasi di piring indah adodonan